Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Noney ngalei khaminli mi chishat thisanghaira. Punjab Assembly na Agnipath li makhamayā tuiret tāhaira. Assam Rifles na Ukhrulli career guidance rungmihaira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Noney District Makhom khali khalei Toubul Yard Railway Construction Camp pamli ngalei minda mi chishat thisanghaira. Mi 23 masamphangla leida lei. Mashing hi aya ngazin eina tangda theikakhuiwui kahāngna. Mawon sākahai chi kachungkhava railway line construction site li mayonmida khalei Territorial Army na da officials na hāng. Ngalei khamin china konglila minkhamda kongra malongpaila leida lei. Tara malongthui paithu kida dam thāda tara rungpamda leihao kida chi kaishok akha ringnaili tara kaphong shokmangra da lei. Kalasha chi ajahon yaothang ngayā kashokna. Noneyli panda khaleibingna ningshar ngarok khavai kala naoshinaobingli kongpam chili mavāngasak khavai District Administration na chizi khami mihaira. District Administration na National kala State Disaster Management Agencies bingli ngashiklaga mi kaphā kankakhui kala relief operations sāda lei. Kazingro vāshum akha angaret zakshimeira da ningkharikda lei. Hiwui maramli Manipur Chief Minister N Biren Singh na emergency kazipla ngahoda search and rescue operation zatda lei. Ambulances, doctors zangda chihovāhaira da hānga. National Highway 37 la apam chili vākānhao kida yaruina chivak mazatfulu kajila sorkarna hānga. Union Minister Amit Shah, Chief Minister N Biren Singh and Railway Minister Ashwini Vaishnaw athumla maram chi ngasanhaira chi. CM mashāla apam chili vāyangsanghaira. Kazing machatla rākahaiwui vang Toubul Station Yard wui ngalemli khalei kaphungnao akhawui eina ngalei min katāna da NFR wui mina hānga. Chili semhungda khalei Toubul Station Building Track Formation kala chili ot sāda khaleibingwui camps minkhup rorda chili mi kathi kala sākazat kashokna. Mawon sākahaibing chi shiniva India Reserve Battalion personnel bingna. IRB mi 13li kanshokhaira. NFR Railway Construction site chili mi 18 ot sāda leikasāna. Chiwui ngachaili akhawui kathi ngun samphanghaira. Kala phangā kanshokhaira. 11 masamphangranga. NFR engineers mati, BIPL Road Construction Company wui mi kathum, cook akha da masamphangla leida lei. Sāzakahaibing chili Noney Army Medical Unit li ngahāda lei. Ngalei khamin maram chi Prime Minister Narendra Modi nala review sāda Centre wui eina ngachonmi kapai ngachonmira da Chief Minister N Biren Singh li hānga. Modi na maram chi tweet sāda khanangda khalei saikorali seihāli phaningungda lei. Kala sāzakahaibing thakta kaphā samphangranu da kapishoka. Indian Armed Forces li kashina khawui vang zangkhavai Centre sorkarna semmikahai Agnipath scheme li Punjab na makhamayā tuitak khuihaira. Punjab Vidhan Sabha na aya tuitak katāli Agnipath recruitment scheme li makhamayā kala Punjab University centralize kasāli mamayāmana kaji tāhaira. Tuitak khanini chili BJP na makhamayā phongshoka. Agnipath scheme chi Chief Minister Bhagwant Mann na move sāmida opposition parties Congress, Shiromani Akali Dal kala Bahujan Samaj Party nala kakatom phongshoka. Resolution State Assembly akhana Agnipath scheme li makhamayā resolution pass kasā hi Punjab Vidhan Sabha na khareng sāya. Indian Armed Forces career wui vang Assam Rifles Headquarter 10 Sector wui azingli 35 Assam Rifles na career guidance aya rungmihaira. Rani chi Somsai Battalion na Ukhrul Town Post li rungmida career guidance khami eina ngasoda yarui kathāna kaikhali felicitate sāmi. Kazip chili shipaiwui khutlaila chithei, Assam Rifles Pipe Band nala khong chithei. Kazip chili Phungreitang Zingtun Shanao Long President Achui Woleng, Hunphun Shanao Long wui President Agnes Shaiza, Panam SI Sariao, BJP wui former MLA candidate Somdai Shaiza athumli felicitate sāmi. Phungreitang Zingtun Shanao Long President Achui Woleng na khamatuili kahāng, career kapangkakhui tharan ngasotnaona sāhaoda kahao phaphālaga makapangkhuimara. Career hili ichichāwui ningkasang kazi kathem kashap hikathā yangkazakzakda kapangkhuilu kaji hi hāng. Awui atamli hikathā career guidance li maleisāthu kada awui thāda makapang yonkhavai rāzangkahai aspirants bingli hikathā apong hi mathālāk eina singkhuilu da Wolengna hāng. Iwui amingna Horamphla Shang hoye, i Shiruiwui einana, i arui Saint Joseph li BA tamdalei. Iwui aming Chumra, ina Saint Joseph li arui kādalei. Aja hili rākazang chi khi theikakhui samphang? Thāda aja hili rāzangakha athumwui thāda athumna hāngda khalei hithākha hithāya da hāngakha thāda ithumlili ithumwui career wui vang thāda motivate kachungkha sāya, ringphāya. Hai, ithumwui vang thāda mashākhamei apong shipai, hithā sākhala kali vāra lei. Ithumwui vang apong thālāk eina hāngkhangai vang. Kachungkha ningshi yang ithum thāda camp sāra jiakha shipai va shinala thāda apong shokhamei vang ningshi. Hi rāzanglaga shipai sākhangai ning marāzangngaira? Rāzangai. Thāda athumwui khutlai kathā, thāda athumwui tamchitheida khalei, athumwui sāchitheida khalei, nganingda khalei poster katonga china thāda ithumli motivate kachungkha sāngasaka chiwui vang ringphāya thāda ya. Shipai ngai hi thāda chānni songda, ngai ningla malei ma, thāda, ai, kana pai ding. Iva nganuilakha eina thāda iwui aim in life hi shipaili thāda phei sai sāva ya. Kha chiwui eina thāda rarsangmana thāda aim in life la khangcheirāya. Kha chi thāda ashina hithāda career guidance sākhamila thāda iwui vangla kala thāda ngasotnaobing kaikha rākazang vangla thāda ina theikhuili yangkhava athumwui vangla kala iwui vangla thāda shipai kajiwui vang hi motivate kachungkha sāi, shipai kajiwui, shipai sākhangaiwui interest hi mataisanga iwui vangva ya. Chieina thāda ringphāya, hikathā athumnala hithāda career guidance da chihomida khalei hi ringphānāya ithum vangla. Iwui aming Jisathoya. I class 12 kapanga pamda lei. PU kupsanglaga arui. Chi school li? Arui Sacred Heart wui eina. Aja hili rākazang hiva iwui vang thāda shipaiwui thāda hāngnile, thāda recruit sāki jile thāda. Thāda matheishingkhuimada, thāda theishingkhuivai kharāna jile apam ya. Thāda theikhuila tarākha sangpam pamai, thāda shipai thāwui thāda khayā khalei, khayā kajila thāda tarākha theikhui pamai. Right. Kazip chili 10 pass sākahaiwui atung 45% aggregate kala subject kachida teomeikapta 33% khuikahaibing china thākapai exams kala apongbing hāngchitheiya. SSC, Indian Army, Indian Navy, Indian Force, Indian Air Force, Combined Defence Services Exam, CDSE, Rashtriya Indian Military College, RIMC, hikathā hi vākapai maramla hāngchitheiya. Recruitment awareness la chitheimida kahāng UPSC na kanda kasā Assam Rifles Tech and Tradesman Rank Rally 2022, NDA and INA 1 Agniveer, CDSE, SSC Women Non-Tech Course kala Technical Graduate Course 337 leidalei. All India Sainik School Entrance Exam, AISSEE wui online registration 2022 to 2023 wui sāphok haira. Naongarāli ava avābingna nganuilakhawui eina Armed Forces wui vang prepare sāmingaiakha hikathā school li sangmilu da hānga. Service personnel, ex-servicemen wui naongarā zangda ST SC bingwui vangla seats kala scholarship kathāla leidalei. Maram kupmeida theikhavai www.sainikschoolpungwa.nic.in. Maningakha Assam Rifles helpline number 987877273. Maningakha 9076671531, 7753001937 hili ngahānvāmipaira. 35 Assam Rifles na career guidance rungkhami chili katamnao kala khararnao san mi 151 na vāzanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Zatvākida khalei shongzāwui vang sorkarna yekshok kahai apong chitheida Manipur Chief Minister N Biren Singhna Manipur Vision 2047 phongmihaira. Manipur Vision 2047 chili rākhara zingkum 25li shurki kaji reikasang hakkasangwui shongzā chitheimihaida lei. Vision document china sorkar departments kala development partners bingli kajuimi khavai aphor ngasāra da official pao samphanga. Manipur Vision 2047 da atam kasāngkhawui ngarān ngayei khuikashok chi central sorkarli ngashikda thuikahai kachāng chishatwui alungli semkhuiya da CM na hānga. Kala document chi public domain li haimihaira. CM na kahāng ruichumnaobingli langphei khavai apong khuirākhami, lui khavā vak reikasang khuirā khavai hikathā hi zangda Manipur ngaleina khalatta khangarin samphang khavai ngarān ngayei kasāna kala document chili yekshok kahaibing chi otsak eina sāralākra da ninghaklāk eina phongshoka. Birenna CM dashboard la launch sāmihaira. Vigilance and Anti-Corruption Department wui website kala online vigilance certificate portal la haophokmihaira. Portal china vigilance certificate mikashok komeikhar sāmiki kajina. Employee akhana certificate apply kasāwui kashok kazangla online yangkhuipaiki kajina. Portal china pheiza, khayam kazā, suitā ngasak sorkar ot kasā, kashok kazang theimei ngasak kala information technology shichinda service delivery mathāmei ngasakra da officials na hānga. CM dashboard chili yaruina sorkar schemes wui mangā khavā makhavā theikhuipaira kala yaruiwui vang phākhavai tuitak kakhuilila ngachonra da hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Nagaland li Chümoukedima District da semkahai chi aya tharkat kāmihai. Chili Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio la vāzangda Nagaland wui United Democratic Alliance, UDA sorkarna all round development khuirā khavai sāda lei kaji hi hānga. Dimapur wui eina Chümoukedima kala Niuland District semkashok chi achākum khayon kachāng shokda Nagaland li districts 16 leida lei. Chumoukedimali Central Institutes kala Universities kathum college la lei. Connectivity mathāda lansin mathāsangkapai apong tarākha leida lei da Rio na hānga. Dimapur na Mini India ngasāla Chumoukedima na Mini Nagaland ngasāya da CM Rio na hānga. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman ajiwui hapta Nagaland li ungra da leida lei. Maram hi CM Rio na tharkat rāna chili kahāngna. Sitharaman na ajiwui tarik 4 phangāli Nagaland CSR Investment Conclave li ungzangra da hānga. Khare Chess Olympic Torch Relay zatda khalei chi India wui cities 20 vāshung haira. Cities 75 vāshungkida zatda lei. Chess Olympic wui zarmei sing zatda khalei chi achahon tarik 19 thang IG Stadium wui eina zatkaphokna. Haokaphokli FIDE President Arkady Dvorkovich na zarmei chi PM Modi li mikalaga Modi na Indian chess legend Viswanathan Anand li pangran sāda chiwui eina zarmei chi ramramli vākānda khaleina. Olympic Torch Relay zarmei chi aya Gujarat vāzangda chiwui eina zingshok kala North East shong zatvāki kachina. Ato shong Delhi, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Punjab, Uttarakhand, Uttar Pradesh kala Rajasthan lila vāshung haira. Ithumna theipai kaja okathuiwui hakmeikap kachi chess ngahān 44th FIDE Chess Olympiad chi India li ajakum khare sāda rungki kachina. Ngahān chi 1927 kum haokaphokna kala chiwui zarmei kashār chi India wui eina haokaphokna. Ngahān chi zingkum khanini eina sāda khanaowa kasāli Chess Olympiad rākha zarmei chi India na host ngaleili ngarānmi maron uki kachina. Chess ngahān chili India wui khangareonao mi 20 zangkida lei. 44th FIDE Chess Olympiad chi Chennai li aja kachāngwui tarik 28 thang haophokra. Latluida chiwui khamataiya paobing. Noney ngalei khaminli mi 8 thisang haira. Punjab Assembly na Agnipath li makhamayā tuiret tāhaira. Assam Rifles na Ukhrulli career guidance rungmihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.